Hello vibe song bhai tong mai khakai nor jotno kaham no tong banya nei anrok no hani helam sugani tirfani live mai YouTube channel o jeng tini sawi manai tabuk je social media o trending choli tongmani kok rok no tui tabuk norok jotno sawi mano kaisa editing AI edit haikoba Gemini edit au belai khna tabuk trending choli tongo o photo nini Facebook Instagram WhatsApp status YouTube joto jagano abo tabuk trending choli tongo hingke a photo bahai ke edit khlai tei tam khlainani nang jeng totally o video bisitui sawi manlainai hingke no tabuk jara channel subscribe khai channel subscribe khai channel bai gadalai tongni hingke bisi kok sewai video digi thanglai sinai hingke jeng tabuk puilana mobile screen no haplainai and pore tam khlainana nora kaham ke naidi video no skip ta khadi video no skip khai kai norok kon phano bujiman glak aman bagai video skip khlaioi naidi hingke jeng tabuk puila sigang play store haplainai play store hamani yagulo ojaga tabuk jeng Google Gemini hinai search khlainai Google Gemini hinai search khlaimani yagulo ojaga phaikya ani already download khlaipajak denrok ni jara je download khlaijia ba update khlaijia kai download khaidi update khaidi and pore mo directly norok ni mobile je gmail haikaba je email thongmani abo bai directly connect ngai thangnai login khai khulok dakti ngai thanai nike dabo jaga hamnai and pore jaga photo nahnai photo nahone nin bo photo nung khlainani mujung edit khlainani mujung o photo no select khlainai aboni yagulo hangke ang kaisa ani ko description no hai keba comment dingo ang kaisa pinkhar nai kaisa mo jaga je sinana mani je story hai keba je kok o photo ni bumung rokta kai abono noro copy khlai amo haike khlai mano gangke sabsa nasingmani yagulo iko photo edit khlaijak ting phaikya norok nugui mankhana srai andro pura mobile screen video khlai phunugui tongo so gangke iko phaikya bai ke save khaina nangkai o photo click khaimani yagulo yang sakao norok nugui mankhana o jaga download button go jaga download to click khaidi go jaga download already ko download baikya open sini dare nong gallery hai ka photo apps o thangi paikabo man direct save pai khata gangke norok sawi mankhana ne ang kha khlaio bhai ke mohai photo edit khlai tei norok bo kha khaio norok bo khlaina rwngano hnoi tumu norok kuno jaga bujiya ngi to khangkai dano comment khlai singui mano comment khlai sawi mano tei dini video bahai na jakha norok comment khlai sari tei afu jara na channel subscribe khai channel bai gadalai tongi hambai jotono।